Тирпей те хӑтлӑх кил умӗнченех курӑнать. Пахчара ҫӳп-ҫап ҫукки ӗҫченлӗхе палӑртать. Кил хуҫи Шупашкарта тӗпленсе пурӑнать тесе те калаймастӑн. Владимир Сусметов Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫри ашшӗ-амӑш ҫуртне тап-таса тытса тӑрать. Картишне кӗрсенех хӑвна юмах тӗнчине ҫакланнӑн туятӑн. Йывӑҫ мунча ҫинче ҫакӑнса тӑракан панно, пӗренккепе тирӗкрен хатӗрленӗ кӑмпасем кунта илеме юратакансем пурӑннине кӑтартаҫҫӗ. Малалла утсан вара ҫӑтмах алӑкӗ уҫӑлать тейӗн. Хӗвел питтинче явӑнса ӳсекен тӗрлӗ чечек, иҫӗм, Владимир Петровичпа Людмила Михайловна пӑхса тӑракан пахча ҫак илемрен пуҫланать. Изабелла, Мускатный, Кеша. Кунта ӳсекен иҫӗмсен сорчӗсене каласа та пӗтереес ҫук. Нумай ҫырла паччӑр тесен вӗсене пӗлсе пӑхмалла. Виноградсене уҫмалла. Мӗне ҫутӑ ытларах пултӑр тесе хӗвел. Эпсене вот мӗне касса хирсех тӑрап, мӗне ҫӳлте ямас, айккисе ямас. Вӗсене мӗнсе касса тӑратса тӑмалла. Юнашарах кил хуҫин мӑшӑрӗн ӗҫӗ куҫа тӑрӑнать. Нарцисс, гортензи, лили, кӗлчечек. Ҫуркунне юр кайса пӗтнӗ-пӗтмен ешерме пуҫлать те пахча мӗн сивӗтичченех чечек ӑшӗнче тӑрать. Пӑрӑҫ е баклажан ку ҫемьере лавккара туянмаҫҫӗ. Калчисене хӑйсемех тӑваҫҫӗ, раштав уйӑхӗнче вӑрӑ акаҫҫӗ. Владимир Петрович Джемини сорта ытларах кӑмӑллать. Ӑна ҫулсерен лартать. Пӑрӑҫсем ал лаппинчен ик-виҫ хут та пысӑкрах иккен. Вот помидор. Кунта специальный ҫавӑн пек пӗчӗк сортсем, ҫӳллӗ маррисем, пӗчӗккисем, кӗсем мариновать тума, собственным соку тума пысӑккисенчен сок тӑван. Кӗсе... Банка ӑшне кӗрекеннисем лайӑххисем. Да, вӗсем тата хытӑ ҫурӑлмаҫҫӗ, мӗн тумаҫҫӗ, саланмаҫҫӗ. Хура, сарӑ помидорсем ҫур килограмм е ытларах та таяҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче калча хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ, ака уйӑхӗнче теплицӑна кӑлараҫҫӗ. Хӑяра кунта пӗрремӗш юр лариччен ҫиеҫҫӗ. Хӑярсем хӑйсене хулӑхаҫҫӗ. Ку укрывной материалпа уже сивӗте пуҫласассӑн витетпӗр ҫӗрлене. Кӑнтӑрла уҫан. И до заморозка кунта хӑяр пулать. Алӑкран кӗркунне шаккать пулин те Сусметовсем килекенсене паян та пахча ҫӗрҫырлийӗпе сӑйлаҫҫӗ. Ӑна тата хӑмла ҫырлине хуҫалӑхра пӗр чарӑнми кӗркуннеччен ҫырла параканнине лартса хӑварнӑ. Оля хӗрӗ йӗплӗхен юратать. Вӑл та ытти пахчаҫӑсеннинчен уйрӑлса тӑрать. Хура тӗс вырӑнне сарӑ. Юнашарах тата йӗпсӗрри ҫитӗнет. Сергей ывӑлӗн кӑмӑлне те хӑварман. Вӑл сырлан ҫырли юратнипех ӑна виҫӗ тӗп лартнӑ. Груша, барбарис, тӗрлӗ сортлӑ чие. Тӗлӗнмелли пайтах кунта. Пахча вӗҫӗнче 43 тӗп симӗс тата шур чӑрӑшсем вӑй илеҫҫӗ. Кӑвак чӑрӑшпа кедр та куҫа илӗртеҫҫӗ. Ешӗл хӳме тума палӑртать кунта Владимир Петрович. Вӗлле хурчӗсене пыл пухма ҫапла тӗрлӗ йывӑҫ лартаҫҫӗ вӗсем. Ӗнсе хыҫнипе ӗҫ пулманнине ӑнлансах кунта шав хуҫалӑхра тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗшенсен выртса канмалли те юнашарах. Сусметовсен илемӗ те тирпейлӗ хуҫалӑхӗ Чӑваш Енре ҫулсерен иртекен конкурса хутшӑнать. Ӑна 2005-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал тупӑшӑва 50 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Унта хутшӑнакансен хисепӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫак кунсенче тӳресем балсем шутлаҫҫӗ, палӑрнӑ хуҫалӑхсемпе вырӑна тухса паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.